Ti 'di ca'l trip? Ia, yym lle ia? Waw. Ti'n rili licio dy filters dwt? Sori? Jyst mewn person ti'n edrych yn hollol wanol. So ma'n deud yma na'r ffor ora o'n idol 'di swabio'r geg. Be? Wel ma' gwallt yn gweithio hefyd ond ddim mor dda. Sa bach haws dwyn gwallt na swabio ceg rywun ddylsa. Ma' ti fwy rŵan? Prawf Dee En Ay de? Pam ti'm yn cymryd hyn mor serious a dwi? Huw, ti rili isio wastio dy bres ar brawf Dee En Ay ar ôl gweld un llun o'r mwydryn 'na efo mam? Ma'n neu' sense yndi? Nes di weld be' gath o i brecwast do? Waw, wy 'di ffrio efo loads o bacon. Jyst chi'ch dau sy'n ca'l hynna i frecwast, ia? Yli. Ti'm yn me'wl sa fo'n well holi mam am y peth, cyn mynd tu nôl i chefn hi? Sa'm angen ypsetio mam os 'di o'm byd nagos? Huw, ma' hyn yn ridiculous. Ti newy gyfarfod boi, a ti'n meddwl bod o'n dad iddi. Iawn legends! Rhods Unplugged, Lolfa rŵan. Mond fi a'r gitar. Magic. Be' am i ni fod i nabod o ta? O's raid? Tyd. Rili? Not gonna lie de, yn llunia chdi, ti'n edrach dipyn fatha Kylie Jenner. Go iawn? Wel na, dim go iawn na. Ond t'gwbo, ti'n solid six, chwech hannar ella. So yym be' sy 'na i neud ffor 'ma ta? Be' 'di yy gwersyll y fron ddim digon exciting i chdi nadi? Dwi 'di gweld gem football mwy exciting, a dwi'm yn even licio football. Wel, dwi siŵr allwn ni yy feddwl am rwbath i neu'. Dwi licio chdi a phob dim ia, ond newydd cyfarfod ti dwi. Waw. So, pam wt ti'n fflyrtio fel 'na efo fi ta? Bach o hwyl. Dod i nabod chdi. Ti mor desperate. Be', postio thirst traps am sylw, dyna be' ti'n neu'? A sbia arach chdi, gwisgo fel 'na. Full face o make-up. Pwy ddiawl ti'n feddwl wt ti? Pwy wyt ti? Mae 'di deud na, mae gen i berffaith hawl deud hynny. Ti'n psycho. Pwy sy'n neud 'i ffrind nhw cuddio mewn bush? Stwffio hyn. Ti ddim werth o. Sa'r un bag chwain fel titha werth o chwaith. Iawn legends. Ei, o'n i'm yn dallt bo' chdi chwara gitar. Swn i'm yn deud bod fi'n chwara de Huw. Dwi'n yy artist ar gitar 'di'r brwsh. Wel, ti swnio dda, fatha pro. Wel, ma' gen i CDs ar werth yn y dderbynfa, os ti isio. O ia, sa wnna grêt. Sa mam Gwenda 'di enw 'i, sai'n lyfio ca'l run. Ti dal yn syrffio 'lly? O yndw. First and only love fi. Pam ti'n holi? Be' o' car gynta chdi? Hen camper van. Pa liw? Pero. Ci bach da o'dd efyd, ffyddlon. O, pa bryd? Wel, dwi reit dda am redag, coelio neu beidio. O, byd bach, ma' Efa'n cynrychioli'r yy sir yn cross country. Oce, gei ti un noson nôl ar ddaear. Ti'n ga'l bita un pryd. Be' fysa fo? Hawdd. Beef burger efo'r holl trimmings. Gan gynnwys gherkins. Tomatos? Yym dwi'm dwi'm yn keen ar domatos. Well gennyn nw fel sauce dwi me'wl. A ni 'fyd. Ti'n iawn? Yndw. Ti'n mynd i fita nw? Na. O'dd mam bob tro'n deud ti'n methu prynu hapusrwydd ond ti yn gallu prynu siocled. Wel, ma' mam chdi'n legend 'di. Ti am ddeud be' sy ta dwi'n gor'o' malu awr am siocled trw nos? Dim byd. Jyst 'di cran- yn cranky a 'di blino ar ôl heno, so. Fair enough. Babes. Be sy'n bod arno fi? Doedd o'm mor ddel â hynna, sti. O'n edrych bach fel alien. Sut ti'n gwybod sut mae alien yn edrych fel? Na, dydw i ddim. Ond dwi'n gwybod bod o'm yn edrych fel bachgen clên, so be arall elli iddo fod? Awn ni gael bach o hwyl? Fatha be? Oi! Dych chi am dalu am hynna? Dwi'm yn dallt pam sa rywun yn gwstio chdi. Fi just as confused as ti, babes. Falle bod e 'di gweld fi a meddwl, na, no, not for me. A pam sa rywun yn neud hynna? Ti'n berffaith. Oh, cariad, diolch, ond am I though? Neu dwi bach too much? Be ti'n feddwl too much? Rhy flamboyant, rhy in your face, rhy fabulous. Oce, ti newydd listio best qualities chdi. Who am I kidding? Fi yn iconic. Fi yn queen. Pam dylse fi tonio lawr fabulousness fi ar gyfer rhywun arall? Yn union. Diolch am hynna, Lois. Dwi go iawn ddim yn gwybod be swn i wedi wneud os o'ch chdi ddim yn cuddiad yn y bush na. Wel, dim byd sa ti heb 'di neud iddo fi, cofia. Sa chdi gael fi'n ffrind? Ei, wrth gwrs, fyswn i. Pam? Just weithiau, dwi'n teimlo fel yr unig ffrindiau sgyn i ydy rhai sy'n licio llun fi online. Paid â cymryd hyn o ffor wrong, iawn, ond Be? Ti'n meddwl falle bod ti bach rhy obsessed efo'r ffordd ti'n edrych ar social media? Dwi'n meddwl bod o'n dda iawn i dy self-esteem di, sti. Ti'n meddwl ddoe, pan nes ti gymryd y llun 'na o fi a'r merched, nes ti roid y filter 'na droston ni. Nes i'm nabod yn hun, sti. Dyna be maen nhw'n da, de. O iawn, pryd ti'n mynd i ddangos y Catrin go iawn i bobl? Beth os mae pobl ddim yn licio'r Catrin go iawn? Beth os maen nhw gyd yn sylwi, dwi'n really boring in real life. Who cares be mae bobl yn feddwl arno ti? Be sy'n bwysig ydy be wyt ti'n feddwl o ti dy hun. A hefyd, ti newydd achosi absolute chaos mewn siop. Ti'n mynd boring, sti Cat. Iawn, digon o'r bod yn soppy ma. Mae gennym ni loads o sweets, a dwi eisiau bita nhw i gyd. Ar ôl i bobl y pentre accuso hi o fod yn witch, the love of her life wanted nothing to do with her. Ac oedd hi'n gutted. I mean, you would be, wouldn't you? Felly, pob nos, mae'n crwydro coridor y gwersyll y fron. Nôl, ymlaen. And every now and then, mae'n dewis un person o'r gwersyll a chlymu nhw at gader a thaflu nhw i'r llyn. Like they did to her. Hwn di lifelong fantasy fi. Doedd y staff ddim yn flin? Na, dwi wedi gweld lot gwaeth. O, Catrin, nes i anghofio gofyn. Sut ddath y date? Catfish oedd o. Edrych fel alien. Shut up. Mae hynna mor scary. Dyna pam oeddwn i warnio chdi am beidio mynd. Mae'n bod gwirion yn neud anyways. Peryglu bywyd chdi a Lois fel 'na. I mean, to be fair, doedd hi ddim yn gwybod bo Lois yna. Well, look on the bright side. At least bod boi ti 'di troi fyny. Fi'n dechrau am bod un fi yn un o ghosts gwersyll y fron. Dwi 'di deutha chdi golla dod i o dim i chdi. Yeah, hawdd i ti weud, miss I got the perfect relationship. Be mae pawb eisiau ffeindio yw Jack i Meg nhw. Chi fel Peter Parker ag MJ. Ie, o'n i yn meddwl bod Jack bach rhy dda ar y climbing wall na ddoe, de. O'n i'n sôn am y romance, not that part, Evs. I mean, mae fe mor supportive bod ti'n mynd i Loegr. Oh, mae hynna yn mor refreshing i glywed. Nath cariad cyneither fi newid pa brifysgol oedd yn mynd. Pathetic, de. Nath ffrind gorau Hugh dorri fyny fo gariad. Achos oedd o jyst methu bod yn bothered efo long distance. Di hynna yn mynd ar dy nerves di? Be? Pobl yn licio dy stuff di drwy'r adag. Na, mae'n neis fi deimlo na. Dwi'n ddim sut ti'n neud o, sa fo'n stresio fi allan yn llwyr. Fi fi, Debs. Serious question. Yw like yn meddwl bod y person yn hoffi chi? Oh, definite. Dwi'n meddwl bod o llawer o bwys. Ti'n wrong, Catrin. Be? Di rhywun yn like llun chdi ddim yn fel bod nhw'n ffansio chdi. Oh, come on. Dim cyd-ddigwyddiad di o bod like count pobl yn mynd lawr pan maen nhw'n cael cariad na. Ti'n wrong, Catrin. Fel ddudis i, diolch ots na di.